Phathar je chung no kauma sa ye tong ou, chung bai pal tongsi di. Chung bai pal tongsi di. Kau le kláima khe hingmai ou, arpho khouh khe chung suh tha se pal tonglai nai sing khe tongmul bothelai nai, bichilai naima jatre jat khe chung choungmai nai ne. Are ongphi pho tini phungai wo ang sa ni choung ye tongmo, wo, sa ni khe choung nai, bara thoi khe choung nai. Chung si ou, Khupor Kaham Luk soimo. Akhe Khupor Kaham soinai bsing wo, lekha pho krungthao khe sa ou. Abo brekhe chung simai khe, bo Khupor Kaham, Luk hing ye nai le doctor, biaji naimai naima, nainaiha hing se sa ou. Abo se khe taoh ni ajkal dei khe doctor se ong ye tong bo. Abo no chung simaimo khe, Kolosa bsung sung 4 mtang tang 14 wo le chung nuh ou. Kolosa bsung sung 4 mtang tang 14 wo naiha sing khe, chung srai srai khe bo Khupor Kaham, Luk le doctor Luk hing ye naiha soi mi se hing ye, chung srai khe bchimai aro mi, bithi khaohklau ni krung ong ha sing khe, taoh ajkal dei physician, English Bible wo le sa ou, doctor ong thanng ra nai ha sing khe, chung si yo lekha rao ni nangmo aro mi Khupor Kaham Luk, Khupor Kaham soimo bsing yo pho Khupor Kaham Luk soinai se lekha krungthao hing ye, scholar rao le Bible no chicha ye nainai rao ching yo le, abo dei khe sa ou. Akhe bo Khupor Kaham soimo borsi khe, chung Khristo ni borsi wo, bosi 300, ongba 300 bosi ni girdo wo soi yag mi se hing ye krung rao le saphi ou. Abo khe chung taiphuh wo pore thanngmo kau bichi mai ba ni kau khe bsung sung broima lo no pore khe chung srai khe bichi ou. Chung bai pal tongsi di hingmo mang le chung bichi souhmai ni ya ne, tma, tma no salai ya chung bai pal tongsi di hinglai phi, tma ni baoh ye chung bai pal tongsi di salai phi brao ba. Chung sbo hing phi, sbo no hing yag phi pho chung si yag nai. Aro mi, bo bsung wo chung nai ha sing khe, Jisu Khristo bo purthimbi yo phaikhlai ye, Mpha ni choungmulma no souhplung khe ye, brouh dei khe ongkhaoh ye, nung bai ang no tuikhouhnaima ni khe Calvary cross wo thoi ha. Abo bung thoi ya kho sdi, bung sa ou, nougkha saltham hortha ang no phohnai uchih bahcha phi nai sei hing ye bung sanangmo, bini sichu rao thei moito tong khou. Brao pao ya khou. Abo sing khe jokhon Isor sanang, Jisu Khristo sanangmo ding souhphai khe brao thanng nai. Aro mi bo ni kautma khe Isor uchih ha bahcha snammo ni kautma soi yagmo mtrung se. Abo dei khe ye, thanng nai ye brao jugal phuh khe, ro khe, Emmaus khe phi tong ou. Emmaus kaimbaih ching wo, brouh klang ni Kleopha hingnai rao bai bini pal kau salaimo kauma se. Brao kauma salai ye hinglai tong phuh wo, Jisu Khristo bahcha ye thanngmo ni kautma no salai ye, brao hinglai tong phuh wo, brao ni samo, brouh dei khe, Isor brao ni samo gbul sing ye, brao bai pal gbul sing ye, pal hinglai ye, kauma salai ye brao tong phuh wo, nrao ba, nrao hing dei, hing dei ba, ba kau salai phi tong hing ye, Jisu Khristo abo tlang ni rao no kau sung mi. Abo dei khe ye, abo tlang ni rao kau salai tongmo Jisu khe, thanng ye brao no sung ha. Are pho to brao bchi, Jisu Khristo hing ye brao si me, ma ong khe saoh du juda khe khe tong mi. Brao snimai ya, ong ni man khe bung khe tong mi hing ye Bible wo chung nuh ou. Abo sing khe brao kau salai dei salai abo dei sung ha sing khe, keha Kleopha hingnaiha khe, hai, nungba taoh ni ajkal khupor bodei khe ong tongmo ba siphi ya de ong nang, nungba are mani de berai group phi de tong ha la hing se, ulta khe Jisu Khristo kau sungmo chung nuh ou. Abo khe, bsung, mtang tang 18 yo chung nai khe srai khe nuh ou. Aboro soi yagmo khe, nung bai, nungba, nung bo sal rao wo tma tma ong tong si ya, si ya mani are berai ksung de berai tong. Jisu Khristo no se abo tlang ni brao kau salaimo, Jisu Khristo no beh ye, bung bahchamo ni kauthai no kaplouh ye tong se klái ou. Abo ong khe, abo salai tong phuh khe Jisu sa ha brao no, Nrao hing dei hing dei tma kau salai tong? Hing sa sing khe, brao kau pherao ou. Ai nungba, taoh ni ajkal khupor kaplouh ye tongmo, Jisu Khristo thoi ye bahchamo kautma kaplouh ye tongmo ba, nungba siphi ya de na. Nungba are sa sa de berai phi, bodei khe lula guh tong. Kautma poto pho hisab khe ya khe de berai guh tong, are de berai guh tong hing ye Jisu Khristo no kau sung ou. Abo dei khe brao hing ye, asing khe brao souh ni mo zaga souh tei toi ong phuh asing khe, Jisu Khristo hakchal wo thanng naima ni dei khe ye bung yapri rao de ong ha, tal wo tong mi klái ou, bini bsaoh tal wo. Abo dei khe ong phuh wo abo tlang ni rao khe sung ha, Hai, nung pho chung bai pal se tongsi de, sanja ong ye thanngnaiha, hing ye, sal le chung ha thanng ha, are mi hakchalma thanngnaima ni ongsi ya hingmo ni dei se, ro chung no chung choungmaimo tong ou. Are mi chung bai pal tongsi de, nung pho, sal pho chung sa ye thanngsa thanngphai ha, chini loge se phaisi di hing ye Jisu no pal saingruhmo se ong ha. Aro mi, chung bai pal tongsi di hing ye chung no ro wo srai khe bchi nang na hing ye ma chung ou, tlang noi kau salaimo. Jisu Khristo thoi ye bahchamo kautma salaimo se Jisu brao ni loge wo ruh ye, tini Jisu Khristo no bung hakchal thanngnai phuh wo abo tlang noi rao pal saingruh ou. Nung pho chung bai pal se tongsi di, sal choa ka ye thanngphai ha hing ye, kau saruh ye. Abo pai ya sing khe Jisu pho brao bai pal thanng ye no, aboro wo, taoh dei khe chung, chasmai panda, sacrament no hing phi sna, taoh ni kau dei khe, abo dei khe bung ruti la ye skaoh ye baoh ha sing khe, brao ni mkoih kiao ye thanngphai ha hing ye tola wo soi ye ti ou. Brao ni mkoih kiao ye thanngphai ha khe, Jisu kros wo beh naiha no se srai srai khe, skang wo le brao nuh ya, are ongphi pho jokhon Jisu Khristo se ruti skaoh ye brao no, brao bai pal baoh ye chálai ha sing khe, brao ni mkoih kiao ye, brao ni bsing yo Isor brao tuh ye tongmo brouhha, pal, brao bai pal chásong ong ye tongmo brao nuh ye thanng ha. Brao ni mkoih kiao thanng baoh khe ye ongmo ma chung nuh ye tong ou. Aro mi tini yo takhu rao, boro wo kau bara thoi khe ye, ang sa ni choung ye tongmo le, bo purthimbi wo chung pho rengma ni, banang yo yag mi ya chung si yo kau jati brekhe phai. Chini Bible, science kau bai le chung expert bung ya, khe abo jama ni brem bung phi ya chung keha pho no simai ya. Science student rao le sinai, arpho chung le ongphi ya ba. Hing khe chung kathoing thermo le Bible se. Chung Christian rao kathoing thermo le. Aro mi chini kau juda ong ye thanngmo, hing khe jati juda onglai thanngmo pho chung nuh ou Bible wo. Abo khe Babel nouh chu tanglaimo nching yo, Isor tongmo zaga souhnaima ni khe ye, mnusu ni choungmo bai, mnusu ni samung bai khe ye, raisalai ha. Abo asing khe Isor nainai mi, bodei bai le ong ya. Brao le aini maya no pao ye, ang no si ya ong ye kronaiha hing ye choung ye tanglaimai ya khe ye khe mi se kau juda baihkhouh ri ye jati juda juda khe ha. Kau bichilai ya khe ita tei bidi pho tui bal thanng khe betha kau chilai nai ne. Upa, chini upa ni nouh tang bo ne. Aro mi bini mistri rao se keha nai mosla tei bidi hing ye chang tui bal thanng sing khe thut ongsaolai nai ne. Tanglaimai ya ong ye, abro nchi se chung jati onglai ye tong ou. Are ongphi pho Isor ni maya le tini aboro thaoh ye thanng ya. Chung no ruhphreh ye maya ong ye tong khou. Tma ong mi ba ong ya sing khe, bini kau tma kplouh ri ye, bo joto suh ha wo tongnai brouh rao bung bsala keha chouh thoi ye thanngmo ma no, abo kautma no kplouh ri ye, tini abo kautma no thoi ya ye, bini brouh rao bini thing wo souhmai phi ya naima ni khe ye, jugalmo samung yakmar chini thing tong ou. Abo yakmar no se tini bini maya bai krunglai tongma chung no banangmo dei. Tini yo chung Bru jati rao no pho, bung no moyog naima ni chung no jugal mi sei. Aro mi, mungha mo ang sa mchumo le, Isor chini Bru jati rao bai pal pho hing ni mchu ou, ne? Tma himba khe, Adam song bung khasoh ye banangmo Adam song ye pho salboi berai ou. Chung nuh ou Bible wo, sanja ong ha sing khe, bini berai jora ong ha sing khe, Isor bai Adam song berailaimo kautma chung nuh ou. Abo thaoh ya ye, brao jokhon tang dera pai ha sing khe, Noa song thing rao wo, Abraham song thing rao wo, tre tre brouh rao thing rao wo, bung bai pal berailai ye, tini kau salai. Are ong phi pho beraimo juda. O, bo Eden thai blung wo pap klái ya khosni le berailai ye brao tong. Are ong phi pho Noa song thing somoi wo le berailaimo juda ong ye thanngphai ou. Abo dei khe Abraham thing yo pho berailaimo, krunglaimo le tong ou, berailaimo juda ong ye thanngphai ou. Abo dei khe Mousi, Josua song ni somoi pho are se. Solomon song ni somoi, Daud song ni somoi pho are se. Isor bai khe ye berailai ye kautma salaimo tong ou. Abo dei thing yo, tini krung ye Isor le, tini bung banang hoihmo brouh rao thing yo kautma salai ye krunglai tongnai, tini krung ye choung ye tong khou. Are thing se tini yo Bru jati rao no pho Isor bung bai berailai ye, bung bai kautma salai ye tongnaima ni baoh panda wo Bru Baptist Mondoli chung no rairi na hing ye aini khaphang wo chung mai ou. Aro ni takhu rao, Bru jati rao no pho Isor bai pal kautma salai ye hing ni bukcho. Ma sing khe, tini yo chung choungmo dei khe hingmai ya ong ye khe tinaima bangma chini thing tong. Bung choungmo dei khe hingpaimai nang mi wa sing khe, tini Bru jati rao haba kanai se. Ma ong sing khe, bung no moinai jati le tini kchu se ong nai. Jesu purthimo steh thaoh khe jati ong ye tong pho, brao ni baoh panda le thaohmo le srabo se ruhphreh tong mi, ham se ham nai. Chung si ou Abraham no Isor bai pal tong thing yo se, tini krung re Bible wo chung sa ye, kathoi ye ma tong ou. Snungthai khe chung ong ye ma tong. Aro ni takhu rao tini yo pho, chung Bru jati rao se Isor chung no choung ye, bung bai pal berai ni choungmo tong ou. Aro ni chung se bung bai pal berai phi ya, bung bai pal berai phi yag naima ni baoh panda wo chung no bini samung, tini purthimbi bai sorgo bagraha ni samung chung no khosa ye ri yag mi se. Nung dei ang dei khe ye yak wai le berai si ya, taoh wo, ne? Isor chung bai pal berai phai si ya. Bo chini mkoih nuhmo bai le berai phai si ya. Bo chini yak purthimbi ni chini tla paron chung gbaoh ye berai dei khe berai lai mai si ya. Berai yag naima ni chung no juga le ri. Abo le bini samung tangmo nching di yo, bung bai kautma sa le beraimo no ong ha. Bini samung tangmo no bung bai beraimo no ong ha. Bung bai kau salaimo pho bini samung tangmo no ong ha hing ye chung khaphang rao ma na. Aro mi Bru jati rao pho bung no mung ye bini samung no, bini khupor kaham no chung saih tong ksunggra le, tini yo chung kma ye thanngmai ya. Tre se tornai, tre se haba kanai chung. Aro mi nainai di chung BBC bahcha kho phuh le, chung keha keha silai ya, nuh pho nuhlai ya. Nrao tong de pho si ya, chung tong de pho nrao pho si ya. Jokhon BBC bahcha ye, tini ong ha sing khe, state khongtham wo chung boli thanngphai ha. Tini je thing wo thanng pho BBC mondoli rao narwai ongsi ya. Abo dei khe ye buskang wo phai yag naima Bangladesh wo chini ES ong wainoi waitham thanng berai nai ha. Are ong phi pho chini pocha chung pai ya khou. Bangladesh wo tongnai chini Bru rao sa lekha poiyonto ri ou, assembly thanngnai rao le si ou. Chung pho BBC mondoli yo tong ni mchu ou, are mi nrao mission field phusa phai di hing ye assembly, BBC assembly ang se kroi ya sing khe dam pareng poi tong phuh wo Bangladesh wo tongnai chini Bru rao lekha ri phai mi se. Ma sing khe assembly ni tuiphang rao bai khe ye chung kho khe chung nai ou. State khongtham wo chung taoh wo bol tong ou. Bo le chung waiklai lamaimo zaga pho no tong ou, nougkha sal ni saltham bai lo khe kapha thanngmaimo zaga se. Bangladesh wo tong hingra nai sing khe are are ya. International boundary cross ye thanng nang mi. Visa rao kaham khe nang ye. Tini Bangladesh ni sorkari bai kauma salai kchai khe chung narwai thanng ka dei khe khau ye thanng dei khe thanng tongmai ya. Bo mi kautma kaham sainai ong thing yo, beng simo brouh se chung ong thanng ra nai tong thing yo. A thing yo chini bahchathai, chini rangkhau poicha, chini houhgra ongmo ma pho chung ka ya kho. Aro mi brao no taoh wo chung phaing kroi bai khe bahcha ri ye hoih ya sing khe, brao choungmo dei haba chung kari mai ya ong ya sing khe, brao mkha del ong nai. Abo ni sing khe BBC yo tongchu ya ongmo kha pho rao wo phai thanng nai sei. Aro mi toingra na, chung haba la nai, are ong phi pho taohsa chung raohgra na. Rangkhau poicha dei pho taohsa chung phaing tonggra na hing ye assembly yo chung mthaoh ye tei. Aro mi abo le deing wa le ong nai se hing ye chung si na. Abo sing khe ong ye thannggra sing khe Bangladesh wo pho chung narwai ong hing si ya. Aro wo chung nuhlai chálai dei khe chini mondoli yo tong hing mai ou. Tre chini vision tongphi ou. Myanmar wo chung si ou. Burma wo chung chrai phuh khe khangkhari pho yagphi ou, muri pho yagphi ou. Bazar chámaimo se. Tui chung tlang ching le. Aro chini bru rao pho no tong ou, are phi pho bang ya khe tong. Abo dei khe kthu wo le tong nai ya hingmo choungmo tong. Ma sing khe taoh le chung si ye thanng ha. Bo khaih phainai khui badi ye tongruhnai rao pho gbangma khe hing chung no sa. Aro mi bo rao pho chini samung se. Abo ni thing yo tini yo Isor Bru jati rao bai pal khe ye kau salai ni, pal hinglai ni mchumo. Tini taoh wo le ringlai ye khorangmo le chung silai tong kho. Khnang le yak wailai khoh ye bung bai chung berai nai se. Abo le tini yo bo purthimbi ni nuhmulma bai nuhnaima ong ya. Phola ni mkoih khe aksung ha le nuhmai ya. Jisu Khristo bini kau salai song bai pal khe kau salai ye, kautma sunglai ye tong pho se, bini brouh ao tlang ni rao nuh ya. Sbo hing se si di ya. Ma sing khe jokhon Jisu bai khe ye chasmai achouh ye, tini bini thing yo tong thanng sing khe, mkoih kiao ye thanng sing khe, brao bai pal achouh tongnai le Isor brao tuh tongmo brouh thoi ye bahcha thanng ha le hing ye kautma salai tongmo brouh ha, sung se brao bai pal achouh ye chasmai ong ye. Takhu rao, tini yo wo le chung choungmai ya ong nai, tini yo le chung nuhsao ya ong nai, tma sing khe bo le deing wai le souhphai nai se. Aro mi Isor BBC no bahcha rimo le Bru jati rao bung bai kauma salai naima, bung bai yak wailai ye bere man baoh panda wo tini yo BBC chung no ri ong se. Abo ni thing se Isor no chung hing tong, Probhu chung bai pal tongphai si di, Bru jati rao no bo snam si di hing ye chung khupor kaham sa ye ma tong ou. Akhe mung ni ma le tini yo chini Bru wo gbang thaoh le boro se tong na do, rimai khaphang tong ou. Jisu no se kau ulta khe sung ou. Tma mi, brao nuhmo ma se Isor no nuh ya tong khe ba, bo tla khe Isor, Jisu Khristo do, arphuh tre saoh du se brao nuh ye tong mi. Bchi mai ya ong khe, nung dei ang dei khe nuh ye tong baoh khe ye kau sung ou. Nung bo sal rao wo tma tma ong tong, siya mani are khe de nungba berai ye tong hing ye, abo tlang ni rao se, Kleopa hingnai se, bai bini pal se kau sung se ha Jisu no. Tma ong thing, purthimbi ni brouh dei khe brao nuh ye tong mi. Bini saoh du brao dei khe nuh ye tong thing se sung se. Kau sung nai pho sung nai no, khupor isap khe ya khe ye, lelao ye tongnai tongphi khe, khupor rao pho si yag nai. Abo dei yo tini yo chini Bru jati yo gbangma bo no se si, BBC ni ortho no khe si ya ye tongnaima gbangma khou. Tini yo chung tang ye tongnai rao chung no nai ye, brao de ongphi nai. Chrai steh aro, kau lamsa ni bo rung ya, lekha bo rung ya, brao tuidul moto la de, Bru jati no Isor phiti no mai nai hing ye tongnaima, choungnaima gbangma chini Bru jati tong khou. Are ong ya takhu rao. Tini yo chung no le nainai ong ya. Chung pho Isor no asa se, bini samung no tang tong se, kaya ni chuh ya khe. Chung pho mnusu sei, pamnang brouh sei, kaya. Nrao tamo chung kaya, BBC ni worker rao. Chini muinai rao, chini houhgra rao kaya. Are ong khe chung no ta rta di, chung no ta nai di. Naithai kros no nai di. Aboro se phaing tong ou. Are ong mi, chung no nai ye hing tong sua khe, chung no nai ye BBC yo phai ni hing tong sua, chung no nai ye BBC ha tong sua le, tini yo Isor ni nainai Isor no nuhmo ma, nuh pripra ong ye tong se tei brao kau sa Jisu no sa dei, are mani, lelao ye tongnai se chung ong ye tongnai se. Tma sing khe, jokhon Isor brao bai achouh ye pal kauma salai ye chasong ong tha sing khe, mkoih keo ye thanngphai. Aro mi chini bro jati gbangthaoh rao tini yo Isor bai pal se tong mi ya sing khe, tini yo bo no nuhsing nai. Bro BBC hammo nuhsing nai se. BBC ni buskang pho nuhsao nai se. Tma sing khe, bo no nuh ya mani ong ye tongnang sung le, tini yo hakchal tong ye saphihnai rao, saohkatenai rao, sob se chung malai nai. Aro mi takhu rao, BBC Isor tongmo zaga, bung tongmo zaga, bru rao mung ye tongmo zaga se. Aro mi chung are khe ye berai bruh ye, tini boro sanaiha dei khe chung boro salaimo dei khe chung ong ya. Isor bai khe reingkhouhmo brouh rao se. Aro mi tini yo chung no nai ya mani Isor thangha no nai ye hing ha sing khe, tini yo BBC yo tongmo chung moilo ong nai se. Hing ye saphi yo, akhe thaoh thermo le chung bai pal tong si di. Kau betha chung nai se ne, chini kau ma chung bai pal tong si. Brao abo dei khe kau salai ye tong phuh wo, Isor kthang ong mi, uklau buskang si sao tongnaiha le, si yo brao ni khaphang choungmo ma. Abo tlangnai rao kau salai tongmo se. Abo ha sing khe, je kasuh hahphai ni dei de khe sa pho si. Lama tre mpra pho no tong tha, brao souhnaima zaga sder sa sing khe, kakhoi thanng ni de chung ha ta. Abo ha sing khe, brao pal rao sa, chung bai pal tong si di. Tini sal le chong sa ka ye thanng phai ya. Sal le chong ha ong tha. Hing ye Jisu Khristo no pal saing la. Aro mi takhu rao tini yo, bro nai ha sing khe abo tlangnoi rao bosuh hakchalma hing phai ye, Jisu bai malai ye, kauma salai ye, brao souh ni hingmo zaga souh tui tui ong tha sing khe, brao choungmai ou. Brao tlangnoi ong tong phuh slái le, tla tham ong phuh le, de phai pho brao mailai na hing ma, mnusu ni pho tong, kauma pho salai thao na hing ma chung. Ne, abo se brao pho, abo sra kau salai ye lama hing sa se, Jisu Khristo no khathangmo, nangmo, tini bung kroi ong khe sring sring thanng brao choungmai. Abo thing se, tini Jisu no brao nang thing yo se chung bai pal tong si di nung pho. Ayang bai ta thanng si di sal, chong ha ka ye thanng phai ha. Hing ye Jisu Khristo no pal saing ruh ye, Jisu pho no kau la ye, tini brao no. Aro mi takhu rao tini yo choung ye nai ya sing khe, chini bro jati rao nouhsingkhor boi de ha, saoh keha doi de ha, jati doi de ha, mondoli de ha chung. Are ya nai ma le. Tini rangkhau poicha, dhon sompoti, jatre jat mal mata ong ya. Chung ri ya nai ma le, Probu chung bai pal tong phai si di. Hingmo se chini ri ma khora. Ma sing khe chung reing tongmo se juda. Chung reing tongmo juda ong tong thing se, tini chung haba kalai. Chini bro jati reing tongmo juda sei. Isor jeba khe mai nai no se nang ya ye. Rangkhau poicha, dhon sompoti, rao no se chungba pal saing kum nai koi. Ne. Tre manoi no se chung le nang ya kuh ye tong. Are pho khu chung suh tha sing khe, bo tlangnoi rao dei, Jisu Khristo no se chung nang kuh nai se. Chung bai pal se tongphai si di. Hing ye chung srai srai khe pal saing ya thing se. Tini yo chini bro jati yo pho Isor, tini muhching bai kare nai. Bukti khe, yang bai se, bangkuh tong khe, pal phai ya. Bung le kchang khe kchang nai se, ktong khe ktong nai se. Rong khungnoi ta ka di hing nai chung no ba. Yang yang kasa phi yo sasa le, yak bai le naihphi ou, sa yak bulau phi ou, ongmo bai le tini haba kali mai ya. Khathoimo ni bo chung kchaihmai ya. Isor ni samung tangmo ni bo chung haba kali mai ya. Ar pal saimo daoh daoh se nang mi. Phai sdi. Nung ang bai pal tong kho phai sdi. Nung no nang kho a. Ne, chini tla rao chung bimsa porba sorai thanng khe betha kha thanng ne. O, oi khe se phainai, nung o souhphainai pho chung kha thanng di khe. Abo dei khe ongnai se. Are ya mani, are yak ya khe, yak bai re khe bulau phi ou, samung ba le yak bai phi tong khe, pal tonglai mai ya song ha. Aro mi, tini yo, Jisu Khristo brao bai pal khe achouh sing thanng. Tma bo khe, khaphang phiao ye reing se, abo tlang ni rao. Isor brao ni khaphang si ye tong ou. Bo brao tlang ni reingmo ba kau boi de ong ha, khaphang boi de ong ha, khaphang boi ya de ong ha, bo si ou. Abo ni tate se Jisu Khristo pho, abo reingnai rao ni khaphang srai srai khe si dei se, brao ni loge ruh khe thanng. Aro mi takhu rao chini bru rao, BBC rao pho de ha. Tini chung pho, chini khaphang srai srai bai Isor no se reing ya sing khe, nung Isor chini thing tong ya tong nai. Chungba tre mani behsingmo se ro reing khe ba phai ya bo. Si tong ou, chung reing ya kho sdi, chini bahchathai si tong ou, chini khaphang chungmo si ye tong ou, abo se gnang pho kha ya chung. Gnang kha khe, tma ong thanngnai bung le si sao tong ou chini khaphang. Bini jati tai churi khe, Bru jati rao tma ong nai si tong ou, abo khaphang ma chini joto no si sao ye tong ou bung le. Ang se hamkrai no gnang cha ye bung le ang no mung ya. Taoh wo kangal bo khe sa no reing ye tong ou, nang bo khe sa no reing ye tong ou. Bini mkha boi phiao ya no reing ya. Hing ye Isor joto no ta ye, siphla tongnai le si ye tong ou. Nrao si ya hing ya, si ye tong ou tini yo. Borthen ni tongthaomo sa, dalao phi ye reingphi tongnang kha. Borthen ni rang tongmo bai khe dalao ye sa reingphi tongnang kha. Abo ong ya. Isor le si, joto no si phai ya. Tini reingnaiha khaphang srai srai reing khe, yachaohnaiha pho srai srai se. Nung reingnaiha, ang reingnaiha se srai srai ong khe, bo yachaohnaiha pho srai srai se. Aro mi chung BBC tong ye, Isor no reingmo ma srai srai khe khaphang bai khe reing na. Abo se chung hamnaima. BBC mondoli, Isor bai pal bere ma khe chung no rai ye ha. Bung bai kautma salai bini samung tangnai. Bini samung tang ha sing khe Bru jati rao hamnai. Bini samung tang ha sing khe chung haba kanai. Tma ba bini samung tangnai rao, bini khupor kaham sainai rao le tma khaoh se thanng di. Jonom se thanngmo mai nai. Chini kauma soba ni kauma tong brom nang se mai nai. Dugu kosla laiphla se tong brom nang mai nai hing ye miya kri kauma chung salai nai. Aro ni tini yo pho tong khe nai le ai nai hing chung sidei khe silai nai. Tini yo Isor no chung reingmo srai srai khe reing ye tini chung buskang ye tre mani kroi, tre nangmo chung kroi. Nang thaohmo le Isor khe achouh se. Bung se tongphai ha sing khe jeba se tong ye thanng nai takhu rao. Rangkhau poicha dhon sompoti jati hamyag nai no se Isor thing tong ou. Aro ni bung no se chung bkha srai srai khe reing ye, Probhu, chung bai pal tongphai si di. O Isor, chung bai pal tongphai di. Chini thing tongphai di, khaphang tongphai, chini nouhsing khor tongphai di, chini mondoli yo tongphai di hing ye tini yo chung srai srai reing ha sing khe Isor chung bai pal tong ni hing ye chini samo tini yo naising ye tong ou. Taoh wo chini samo bahcha ye tong ou. Aro ni chung srai srai khaphang bai khe reing khe tini yo chini thing tongphai nai se. Aro ni Isor chini thing yo Bru jati rao thing yo tong nai mani khe chung no rai ye rimo mul chung nuh ye tong ha le. Kroh nai pho nang si ya. Taoh wo le khorang srai srai khe bichilai ye, kauma srai srai khe salai ma chini samung ye thanng. Bini kautma kaham sai ma chini samung ye thanng. Aro ni takhu rao phai di. O Probhu, o Isor, chung bai pal tongphai si di. Chung no yak kare ta thanng di. Nung kroi khe chung hingmai ya. Nung no se chung nang yag phuh ou. Purthimbi ni dhon sompoti, chámung nungmung slái le nung no se chung nang yag phuh ou hing ye bung no se chung ri. Abo se ong ha sing khe Isor chung no snam nai se. Abo ha sing khe Bru jati Isor khrouhsing snam mai ya Bru hing ye tongmo tini yo ulta ong thanng nai se. Isor se chung bai pal tong khe, mano chung kri ni, kri nai kroi. Aro ni phai di chung pho, chung bai pal tongphai si di, o Probhu, hing ye tini yo khaphang kta bai khe chung ring ye, khaphang srai srai khe ring ye, Isor thing yo chung pherao ri na, BBC yo tong ye, Isor no chung mui ye, bini samung no tang ye, bung bai pal ya uailai ye, kauma salai ye, tini bung no mui ye, chung buskang hoihlai na. Chini khaphang bagramo khaphang bai khe.